Céad míle fáilte seo de Seachtain na Gaeilge agus Láil Pádraig tá súlagam go muineh sibh Sult as an chlár atá os ar gáir aniu be céilí níos déanaí ach inis táid chun ceol a chluisteáil tá sé seo agra ag Sult na Sollán. And she stepped away from me, and this she did say, it will not be long, love, till our wedding day. Angel chica. Tá sé anéisce. Bhaid duine. Is bhain mi sé dit. Birchos cór birt.